Síðdegisútvarpið með Arnþrúði Karlsdóttur og Pétri Gunnlaugssyni, þar sem ekkert gefið eftir. Góðir hlustendur, þeir að hlusta útvarpssögu síðdegisþáttinn, ég heiti Pétur Gunnlaugsson og gestur minn í þessum þætti hann Helgi Hjörvar, alþingismaður, hann ætlaði nú að koma til okkar í gær en hann komin núna, núna velkomin. Já, takk kærlega fyrir það. Nú, ég að bjóða ykkur og við erum að bjóða ykkur í Samfylkingunni og þið ætlið nokkur að sækjast eftir því að verða formenn flokksins. Samfylkingan af hverju sækist eftir þessu nú menn sem eru forystumenn í flokkum það alltaf verið að ráðast á þá og er eitthvað eftirsóknarvert að verða formaður, hvað segir Helgi? Já, það er það í mínu huga kannski ekki allra nei, annara Nei, ég skil það verið, þá spyrir ég af hverju viltu fara þessa leið? Já, í fyrsta lagi á maður að láta á drauma sína reyna og mig langar til að leggja allt sem ég geta mörgum til þess að jafnaðamanna hreyfing á Íslandi verði aftur öflug og stór eins og hún var og ég held að ég búi að reynslu og þekkingu bara af störfum mínum sem að geti nýst vel í formannsembættinu og til að ég hafi býstna skýrar hugmyndir um það hvað við þurfum að gera til þess að snúa vörn í sókn og hef sagt að það snúist ekki um umbúðir eða persónur, ég held ekki að þó að ég verði formaður þá sé þar með fylgið komið til samfylkingarinnar held ég að við þurfum að breyta innihaldinu stefnu og taka á trúverðuleika vanda til þess að fólk sé tilbúið aftur til þess að hlusta á samfylkinguna og ganga til liðsviðan og það er það sem að ég vil gera. En er ekki jafnaðamanna stefna bara í öðrum flokkum, það er Björt framtíð, það eru píratar, það tala margir þannig eins og sem jafnaðamenn og svo er það margir í jafnvel hjá sjálfstæðisflokknum og framsók sem telja sig vera jafnaðamenn og svo ég tala nú ekki um Vinstri græna, hvað segir þið, er ekki hægt að kalla sig jafnaðamenn, það er alveg sami hvaða flokki þú ert? Jú, ég held að fólk hafi þessa hugsjón um jöfnuð í samfélaginu í fleiri flokkum heldur en okkar. Við höfum ekki neitt einkarétt á því í samfylkingunni að vera jafnaðar menn. Ég held að meiri hluti Íslendinga sé auðvitað jafnaðar menn og það eru auðvitað bara svona mjög útbreytt á Íslandi sumpart kannski af því að við búum í fremur litlu samfélagi og hér hefur verið býsna mikil velmegun og við erum vönd við að líta hvert á annað sem jafninga og það er ekki sama stéttaskiptingin þangað til núna á síðustu árum eins og við þekkjum úr öðrum löndum. Þetta er að breytast. Þetta er því miður að breytast. En ekki vegna þess að okkur vanda jafnaðamannaflokk. Það er bara ymsir alveg þættir í samfélagin. Jú, einmitt að því okkur vanda jafnaðamannaflokk. Okkur vandar sterkan jafnaðamannaflokk. Að þar sem að menn hafa náð mestum árangri í þessu, það er á hinum Norðurlöndrum, grannlöndum okkar, þar sem að jöfnuður og velferð og hagsæld í raun og veru fyrir alla hefur verið meiri heldur en á nokkru öðru svæði í heiminum og það er fyrst og fremst fyrir starf verkalýðshreyfingarinnar og fyrir forgöngu jafnaðamannaflokkana þar, uppbyggingastarf í 100 ár. Og talar verkalýðshreyfinguna, er ekki vandi samfylkingarinnar?
og reyndar fleiri flokkar í Evrópu og sem að eru sósíaldemokratískir er ekki vandi þessara stjórnmálaflokka að þeir hafa yfirgefið eða vanrækt að verja hagsmunni launamannsins, hins vinnandi manns. Þeir eru komin út í alls konar aðra þætti sig þeir leggjið áherslá og í staðan fyrir bara hugsa og leggja áherslá hagsmunni hins vinnandi manns. Margir upplifa þetta núna þannig Helgi að þrátt fyrir alla þessa tækni og menntun og annað þá batnin og lífskjörin bara mjög lítið hjá vinnandi fólki og þá hækka skattar og fjármálskostnaður er hár og það bara erfitt að lifa og konan vinnur úti og börnin vinna úti og sumir vinna meiri leitt starf þetta bara sá veruleiki sem við búum við Já, jafnaðamannaflokkur þarf auðvitað að vera flokkur sem að fyrst og fremst er að vinna að hagsmunum, ekki bara vinnandi fólkspjöður, heldur bara venjulegs fólks. Já, það eru venjulegt fólk er að vinna. En sömur eru auðvitað öryrkjar eða aldraðir eða aðrir slíkir hópar sem að vinna marga. Það er líka, það er nú enginn að hugsa þá núna í augnablikinu þetta. Jú, sannarlega eigum við að hugsa þá þess vegna nefni ég þá. En jafnaðamanna fólkur og það er hárrétt hjá þau Pétur að hann þarf að vera að tala til fólks í þeirra daglegu lífsbaráttu og ég sagt að gerir það ekki? Það er einmitt lóðið ég sagt að við þurfum að breyta stefnu okkar og áherslum til þess að gera það vegna þess að ástæðan fyrir því að samfylkingin hefur tapað meiri hluta fylgisíns er að hún hefur ekki verið að tala til fólks í þeirra daglegu lífsbaráttu og þess vegna þurfum að breyta áherslum Já, ég sammálaður það að við þurfum að breyta áherslum okkar í þessu af því að ég held að við höfum allar forsendur til þess. Sumt af því sem við þurfum að gera, það lítur kannski að hlutum sem að voru hér á bóluárunum 2007 þar umkring, þar sem að jafnaðamannaflokkar ekki bara samfylkingin á Íslandi, heldur jafnaðamannaflokkar allan heim, tel ég að hafi vilst af leið, kannski tvennt sem er sérstaklega ástæða til að nefna í því. Annars vegar þá vorum við ekki nándarnæri hörð við bankakerfið og fjármálavaldið. Ég var nú að vísu í hópi þeirra sem að lagði til að það er miklu lengra gengið í því hér á kjörtímabilinu 2009-13 til þess að hjálpa heimilunum meðal annars og það er ein af ástæðanum fyrir því ég bóðið mér framsögn. Ertu framsögnamaður þá? Fóldir. Viltu við ekki að framsögn hafið svolítið rétt fyrir sér í þeim? Ég lagði til á því kjörtímabili löngu áður heldur en að framsögnarflokkurinn hérna fór síðan í þann leiðangur að þá lagði ég til skuldaleiðréttingar fyrir ungt fólk sem að því miður náði ekki fram að ganga og var ekki þeim hópi sem að stóða gengislánalögunum og ýmsar aðrar þess áttar áherslur þar sem að ég vildi ganga harðar fram gagnvart banka og fjármálakerfinu og ég held að það sé ekkit bundið við Ísland jafnaðamannaflokkar þurfa að gera þetta alþjóðlega og ástæðan fyrir því að þeim hætti til að standa of mikið vörð fjármálakerfið er að upphaflega Pétur þá var fjármálakerfið byggt upp til þess að reyna að skapa stofnanir í samfélaginu sem að gætu fjármagnað framfærir og velferð, gætu fjármagnað byggingu, spítala, skóla, heimila, fyrirtækja og svo framvegis. Það sem að við hins vegar verið að sjá bara, og þess vegna hafa jafnaðamannaflokkar svona í gegnum tíðina haft tilhneigingu til þess að standa vörðum það kerfi. En núna síðustu 15-20 árin, þá erum við bara að sjá fjármálakerfi sem að er allt annars konar, þar sem að bara einhver tortólalið er að maka krókin. Sumir kalla þetta bara skipulega að glæpast þar sem er við það. Já, það er kannski svolítið ljótt að segja það. Það er kannski fullt mikið sagt, en menn er að maka krókin og klárlega hafa menn verið að brjóta lög. Ég meina við sjáum nú hvernig þetta hefur farið. Já, og við sitjum uppi með gríðarlega dýrt fjármálakerfi, þar sem er alls konar sjálftökulið. Og allt og margir sem vinna í þessu kerfi. Já, og reikningurinn, hann lendir bara á almenningi og fyrirtækjunum líka fyrirtækjunu því að fyrirtækjun eru líka glíma við fjórum sinnum hærri vexti heldur hún í nokkru öðru nálægulandi og ég tel að samfylkingin þurfi að taka miklu harðar á þessu. Hitt sem að menn viltust að leið með á bóluárunum, það voru svona einkavæðingar hugmyndir eða einkarekstrar hugmyndir til dæmis í heilbrigðismálum þar sem að menn fóru að opna fyrir möguleika útboðum og einkarekstri og öðru þess áttar. Ég er alfarið þeirra skoðunar að við eigum að hverfa frá þeim áherslum og hverfa aftur til
almennrar opinberar heilsugæslu. En snerist ekki einkavæðingin það að verða sér út fyrirtæki á góðu verði og kaupa það af almenningi opinber fyrirtæki. Það er íslenska einkavæðing. Hún hefur aldrei snúist neitt annað. Einkavæðing ríkisfyrirtækja gekk út á það en það sem gerðist í heilbrigðiskerfinu var að þar voru ýmsum einkareginni starfsemi hún fékk býsna góða stöðu til þess að ná sér í tekjur úr ríkisjóði sem að þrengdi þá að þeim fjármunum sem voru til ráðstöðunar fyrir landspítalan og fyrir heilsugæslan og þessu þurfum við að breyta þannig að heilsugæslan og landspítalin séu í forgangi almannaféð og hitt sé ekki með þetta forskot á peningana. En svo eru þetta einkavæðing ríkisfyrirtækjana alveg spillingar kapítulu út af fyrir sig. Já, við tölum með launþægjana, en það er líka lítil og meðalstór fyrirtæki sem engir stjórnmálamenn tala fyrir. Lítill áhugi á, það er þessi stóru fyrirtæki hér á íslenska mælikvæða. Það eru einokunar að fá keppnisfyrirtækin, tryggingafélögin, olíufélögin, bankarnir, útgerðin. Það er fyrst og fremst áhugi stjórnmálamann er á þessum fyrirtækjum en þegar kemur að litlum og meðalstóru fyrirtækjum, frumkvöðlum og öðrum sem eru að reyna að basla, því að auðvitað er þetta basla og erfileika sem tekjast þessu, sérstaklega varandi fjármálin og lítill aðgangur af fjármunum hér á Íslandi fyrir þessa hópa. Lítill tala fyrir því. Ert þú reiður búin að fara að gera eitthvað í þeim málum? Já, ég hef lagt áherslu á það þegar að ég hef verið að fjalla þetta gríðarlega háa vaxtastig hér á Íslandi sem ég tel að sé bara stærsta pólitíska málið. Já. Hér eru vextir fjórum sinnum hærri heldur en í nokkru öðru nálægu landi. Unga fólki er að borga 100.000 krónum meira á mánuði í vexti heldur en bara annar staðar í kringum okkur og þetta er að sliga unga fólki. En ég hef lagt áherslu á það að þetta er ekki bara að sliga unga fólki. Þetta er líka býsna tungur baggi fyrir lítil og meðalstór fyrirtæki. Og ég held að það sé mjög aðkallandi að við ráðumst í breytingar á peningamálastefnunni til þess að takast á við þessa hávexti og gera rekstrarskilyrði smærri og meðalstóra fyrirtækja og sömuleiðis heimilana betri heldur en nú eru og ég held að það séu fjölmargar góðar hugmyndir og tillögur sem hafa komið fram í því. Ég nefni til dæmis á dögunum þegar að samtöku atvinnulífsins fengu hér professor frá London School of Economics, Jón Danielsson, til þess að benda á hluti í þessu sambandi og fara yfir það hversu skaðleg þessi hávaxtastefna er bæði fyrir atvinnulíf og heimili. Sömuleiðis hefur Ólafur Margeirsson verið að setja fram áhugaverðar tillögur það með hvaða hætti megi líka vinna á þessu af því að þessi vaxtapólitík hún er svo mikil vítahringur Pétur hún hér eru vextir svo miklu hærri heldur en nokkuð staðar allir spekulantar í heiminum þeir vilja bara komast hingað inn með peningana sína af því að þeir fá hvergi aðra reyns vaxtatekjur eins og þeir fá hér og svo leið og ský nálgast sólu þá hlaupa þeir út með peningana sína á harðaspani og skilja hér eftir miklu dýpri hérna efnahagslægðir heldur en ella væru og þetta hjálpar þess vegna til að búa til þessar miklu sveiflur sem að við þurfum að tóla það kannski það sem að við þurfum fyrst og fremst að einbeita okkur að það er að taka á þessum sveiflum hér í hagkerfinu það er verið alltaf nokkrar að því að við erum auðlindadrifið hagkerfi það fer eftir í hvað fiskast mikið og hvað við fáum mikið pening fyrir fiskin og svona en við verum að stöðva það að það sé alltaf verið að ígja þessar sveiflur með einhverjum svona pappírstrix. En hávaxtastefnan hefur líka þau áhrif, Helgi, að neytandinn þarf að greiða þessa hávaxtastefnu fyrirtækina. Fyrirtækin náttúrulega verða að hækka hjá sér vör og þjónustu gjöld út af háum vöxtum sem þýðir það að allt er miklu dýrar á Íslandi heldur en það þarf að vera. Já. Þetta er stóra vandamáli hjá okkur Íslendingum að þeir sem eru á lágunlaunum að þeir eru að lifa í hagkerfi það sem er einna dýrast að lifa í Evrópu. Þrátt fyrir það er bara nokkur árs síðan að raunin var. Já, þetta er rétt og það hefur líka önnur alvarleg áhrif á atvinnulíf sem að ég held að menn hafi ekki gefið nægilega mikið gaum. Því að hávaxtastefna verður til þess að fjárfestingar í atvinnulífið, þær eru fyrst og fremst í kringum mannafla frek störf, svona auðlindatengt störf, ferðaþjónustu og annað þess háttar, þar sem að er ekki mikil framleiðni og ekki háar tekjur, svona að jafnaði, auðvitað til ágætar undantekningar. Hins vegar, þar sem að vextir eru lægri, þá beinist, eins og er bara á meginlandi Evrópu, hinum Norðurlöndunum,
þá beinast fjárfestingarnar í atvinnutækifæri sem að byggja á tækni og þekkingu þar sem að er veruleg fjárfesting á bakvið hvert starf sem er verið að skapa, mikil verðmætasköpun á bakvið hvert starf og það er þróun á atvinnulífi sem að bæði er miklu áhugaverðari fyrir ungu kynslóðina, skemmtilegri og meira áhugaverð störf en líka skapa meiri verðmæti fyrir allt samfélagið. Jú, ef við snúum okkur að samfélkingunni og formannskjörunu þar, þá var nú einn meðlumur í samfélkingunni og Þórhildur Þorleifsdóttir, hún var það kannski, hún var allavega í kvennalistanum, hún fór að skrifa þetta og hún er að benda á það að þið sem er í framboði leittuð atkvæði með því á sínu tíma að Ingibjörg Sólrún er leitt fyrir landsdóm og það sé ennþá reyfi innan samfélkingarnar út af þessar afstöðu Magnús Orri Skram þú og já allir frambjóðundir Greta, er þetta ekki rétt? Ekki alls kostar Guðmundur Ari Sigurjónsson Nei, er 27 ára gafat bæjarfulltrú á Seltjarnarnesi hann satt ekki að þingi það og sjálfur það er Oddný, þú og Magnús já, sjálfur greiti þið voru það þingja já, sjálfur greiti í atkvæði með málsókninni gegn Geir Horte já það var mjög þungbær ákvörðun en hvað með gegn öðrum gegn Ingibjörg það var einfaldlega niðurstaða mín eftir vandlegt vegna svo hún er samfylkingarformaður nei ég nei og ég held Pétur ég nú svo sem það var að tala þetta mál já ég nú bara af því að þetta mál er ennþá í gangi í réttarkerfinu þá hefur mér ekki fundist viðeigandi að tala það fyrir bara þeim ferlega lokið en ég get samt sagt að niðurstaðan í landsdómi og þar með niðurstaðan hjá meirihluta hæstaréttar hún var svo að vísa að dæma ekki vegna þeirra atriða sem að snýru líka að öðrum ráðherrum Geir var bara dæmdur fyrir eitt ákæruatriði og það var bara það sem að snýri að honum einum já. Og það var í raun og veru bara fyrir að hafa ekki upplýst ríkisstjórnina og fjallað mikilvæg málefni þar, þannig að efnislega þá var svo niðurstaðan svo sama og mín afstaða í þingsalum var. En hafði landsdómsmáli áhrif á gengi samfylkingar? Já. Og hefur það haft? Já, ég held að það... Og með hvað hætti, hvað gerðist þeim? Já, það var bara flokknum mjög þungbært að hluta til mjög að ósekju vegna þess að samfylkingunum var legið á hálsi fyrir það að hafa verið í einhvers konar samsæri eða skipulagi það að klekkja á einum manni sem var alls ekki raunin. Það var ákveðið í þingflokknum hjá okkur að af því að þetta væri ekki pólitík heldur ákvörðun það hvort að það ætti að fara í og kæra mann, menn voru í hlutverki saksóknara, að þá yrði málið ekki rætt efnislega í þingflokknum. Heldur yrði hver og einn þingmaður að gera upp hug sinn bara eftir sinni bestu samvisku rannsóknarnefnd vildi að þrýr yrðu að gerðir rannsóknarnefnd alþingis hún taldi að þrýr kynnu að hafa brotið gegn lögum ráðherra ábyrgð síðan kom þingmannanefndin og hún klofnaði í nokkra hluta og ein taldi Nýðustan, að þetta að gera alla ég held að almennt megi þetta segja Pétur Manni þegar að ég kynnti mér hvernig svona mál hafa farið annars þaðar og þess vegna var ég nú átt í að fara heldur varlega í þessu heldur en hitt það er svo fá fordæmi til að styðjast við já, en mér svona minnir lauslega þetta eða nú mjög óáreðanlegar tölur en það er í miklu minni hluta tilfella þar sem að ráðherrar hafa verið kærðir í öðrum Evrópulöndum sem að dómur hefur fallið og það svona bendir til þess að þegar að menn fara í þessa leiðangra þá hætti mönnum til Danmörku, að ganga of langt. Já, en sko það er náttúrulega þetta er samt atriði sem menn þurfa að hafa í huga vegna þess að hvernig ná að draga ráðherra til ábyrðar. Þarna er varinn ákveðin leið sem er gert ráð fyrir stjórnarskrá okkar í 14. grein að gert ráð fyrir lögum og ráðherra ábyrð og landsdóm. Þannig hægt sé að draga ráðherra til ábyrðar fyrir lögbrot og síðan er hinn pólitíska ábyrð auðvitað í þinginu þannig að hægt er að koma fram með
leggja fram vantrauststillögu þannig að ábyrgðin tvennskonar. Ef við fellum aðra ábyrgðin út, varðandi lögin, erum við ekki í raun og veru að stuðla því að ráðherra geta verið ábyrgðalausari í framtíðinni? Hvað segirðu það? Þú vilt við halda lögunum, með það ekki? Sumir vilja afnema þau? Jú, ég held að þetta hafi náttúrulega verið algjörlega einstakt og það versta kannski við landsdómsmálið eins og það þróaðist, það var að, kannski vegna þess að tilhneigingin eftir svona hrun eins og hér varð, hún til þess að menn taka mjög eindregna afstöðu á sittkort megin, sumir kalla það öfgar, þannig að tilhneigingin var svo að menn hefðu annarkort afstöðuna alla eða enga. Og það fór lítið fyrir meðalhófið að efnislegri umræðu. Ég finnst að við að rætt þetta við kollega mína meðal annar sem að sitja í þeim nefndum viðkomandi þjóðþinga sem að þurfa að taka ákvörðun svona málaferli og spurt á hvort að þar hafi ekki verið umræðu að leggja þetta niður og þeir hafa svarað mér því að þar sé engin slík umræða og ég raun og veru sagt að hver á að þora eða treysta sér til að kæra ráðherra ef ekki þjóðþingið sjálft það er svo erfitt að ætla eftirláta það embættismanni sem að er neðar í kerfinu og það væri svo gríðarlega mikil ákvörðun af hálfu eins embættismanns að kæra ráðherra í ríkisstjórn lands að ég held að sé vandséð hvernig það ætti að ganga fram, en það má kannski finna betra fyrirkomulag á þessu heldur en þetta og ég segi það bara fyrir mig, ég bauði mig fram til alþingis til þess að vinna því að bæta samfélagið og ná fram hugsjónum mínum en ekki til þess að vera saksóknari, þú veist, þá hefði ég farið í lagadeildina og hérna, þú veist, mér fannst þetta ekki vera geðfælt hlutverk að vera í ég hefði gjarnan vilja vera laus við það. En sjáum hvernig til dæmis, nú hafa tveir ráðherrar hætt og það er hún Hanna Birna og svo er það hérna Sigmundur Davíð, hann stígur til og þau gerðu það bæði þannig er vel að beita þeir aðferðum, þannig er þrýstingur og fjölmiðljarnir settir í gang og það var ekki samþýtt vantrust á þessa einstaklinga, þessa stjórnmálamenn. Ég veit ekki hvort að það hefði þurft að reyna það í þeirra tilfellum, en er þetta ekki óeðlega þessu staði? Nú sitja menn uppi með það og forsætisráðherra stígur til hliðar og svo spyrja menn, er það vegna þess að konans átti þennan reikning í samkvæmt Panamaskjölunum, er það skýringin á því eða er það eitthvað annað? Já, það er nú vandrata með þetta er svolítið erfitt og svo með hann og Hönnubildu, hvers vegna, hvað með hana, hvað gerði hún af sér? Hún var ekki dæmd, það voru tvö dómsmál, hún kom ekkit inn í það, hvorki varðandi þennan aðstofamann, ég heldur varðandi dómsmál þessa útlettings á hendur innaríkisráðuneytinu, hann tapaði því, þannig að menn spyrja, síðar kannski eftir 20-30 ár, hvað gerðu þessi ráðherra af sér? Það er vandrata meðalhófið í þessu Pétur, lengi vel fannst okkur nú að hér öxluðum er aldrei ábyrð og segðu aldrei af sér og það væri alveg ómögulegt. Nei, þá höfum við ráðherra ábyrðina, það átt að beita henni. Já, en nú erum við farnir að gera það, segja af sér á þeirra embættum og ég held að það sé mjög mikilvægt í því sambandi að fólk sem að gerir það og axlar ábyrð með þeim hætti og kemur til móts við gagnrýnið að sjónarmið að það eigi sér þá endur komu auðið og hafi tækifæri til þess að vinna sig í áliti á nýjan sem ekki bara útskúfað eða útíst með öllu heldur sé mikilvægt að líka hvetja fólk til þess að gera þetta í framtíðin að sína þá að það sé hægt að vinna sig í áliti á nýjan. En nú kom engin útskýring fyrir þetta, það kom engin útskýring frá forsætisráðherra, hann bara hættir stígur til hliðar og svo Hanna Birna og segist að hún vilji bara skapa frið þessi mál, í staðan fyrir að menn lýsi því verð þeir stiga til hliðar af ákveðinni ástæðu, en það kemur hvergi negin ástæða frá. Þannig að fyrir leikmann eða einhvern sem að ja, geimveru sem er að fylgjast með þetta með þessu, hún skilur ekki dýð þessu, hvað er eiga sér stað hérna? Nei, það kann að vera hérna, punktur í því hérna, Pétur, en ég er nú líka oft sagt um svona mál sem að verða stór og mikil og fólki er álæsa fyrir að einn af kostunum við það að vera Íslendingur er að við búum í mjög litlu landi
og það er hægt að blása upp alls konar hluti hérna, tímabundið og svo framvegis en svona til lengdar þá þekkjast hér flestir og fólk veit nú nokk hérna, hvers konar fólk er hér í fóristu og ýmsum vettfangi það þekkir eitthvað bekkjabróður eða einhvern sem var í fermingafræðslu með viðkomandi eða frændans eða hvað annað þannig að ég held nú að þessir stormar séu nú stundum dálítið stormar en, í vasklasi. Tökum bara formann ykkar, Árna Pál. Hann hefur átt í miklu erfiðleikum og sumir segja hann hafi ekki fengið mikið stöðning. Hann hafi verið átt að leiða flokkinn í síðustu kosningum. Hann var þá ekki ráðherra. Hann var ekki forsætisráðherra. Jóhanna var það áfram. Hann er settur í mjög erfiða stöð. Nú er hann að hætta. Menn myndi spyrja geimvera myndi spyrja aftur hvers vegna hætti þessi maður, hvað var það sem hann gerði sem var ekki rétt eða vegna þess að skoðan kann hann gáfa til kynnan hefði lítið fylgi, helmingi minna fylgi en hann fekk eftir lélega útkomu 2013 ég í skoðanakönnu hver er skýring? Svari við þessu er já og nei það er að segja já, auðvitað er stór hluti af ástæðunni fyrir því að hann hætti ger ég ráð fyrir hérna, það að samfélkingin hefur ekki verið að ná sér á strik í skoðanakonunum en það er ekki vegna þess að hann hafi ekki verið að ná sér á strik í skoðanakonunum og ég er almennt þeirra skoðunar Pétur, að menn geri allt of mikið úr persónum sérstaklega persónum formanna við búum í litlu landi, þú varst að segja það en, það þýðir persónur já, umræðum en, persónur já, auðvitað umræðum persónur það bara fylgir starfinu en fólk kýs stjórnmálaflokka út frá því hvort að málflutningur þeirra höfðar til þeirra eða því finnst það í samleið hérna, með viðkomandi stjórnmálaflokki og það er mjög sjaldgæft að það sé ykkur ein persóna sem að svifti fólki í stórum stíl frá einum flokki til annars. Það eru til undantekningar, það má kannski segja að Sigmundur Davíð hafi verið viss undantekning á þessu að því að hann hreyfði sannarlega við verulega miklu fylgi persónulega 2013, en það er undantekning. Yfirleitt skiptast Íslendingar í stjórnmálaflokka bara eftir lífskoðunum. Það eru svona svipaða línur á milli flokka og ég tel að því hún nefnir Árna Pál sérstaklega þá er það hluti af ástæðunni fyrir því að ég segi að vandi samfylkingarinnar snýst ekki persónur eða umbúðir. En þetta hefur ekki verið að virka eins og þetta er núna og þess vegna er bara mikilvægt að gera breytingar. Það þýðir ekki að það sé einhverju persónu að kenna. En hérna persónan Árni Páll skrifaði bréf þar sem hann greindi frá syndum flokksins og hvað þeir gerðu rátt og sumir tóku þessu mjög illa. Hvað fannst þér bréfið hans Árna? Þú veist hvað bréfið á þér? Já, ég held að það sé að gera, menn fari yfir það. Var það rétt hjá honum að gera þetta? Já, hann fann ég? Hjá sér þörf til þess og ég get vel skilið og ég fylgd honum nú á fundi til þess að ræða þetta og fann það að þá vorum ýmsir í flokknum sem að höfðu þörf fyrir að ræða og þá finnst mér að menn eigi bara að ræða svona hluti. En var það rétt hjá honum að gera þetta? Veikti þetta flokkinn? Ef þú ferð að viðurkenna alls konar mistök, þetta er eins og í lífi, sumir viðurkenna aldrei neinn mistök, þú veist hvernig það er, og ég ætla ekki að nefna neinn upp, svo eru aðrir sem viðurkenna allt og svo segja halda menn að þetta muni skila miklum árangri, svo þeir upp í staði, þá eru bara almenningsálitið afskaplega forhert í þessum efnum og sá sem viðurkennir mistökin, hann fær ekki neitt goodwill fyrir það. Ég held að bréfið hafi nú ekki breytt miklu um fylgi okkar en samt þá þurfa menn með ekki bara innblín á fylgi, það eru bara ákveðnir hluti sem að menn þurfa að gera í stjórnmálum og eitt af því er að ræða hvaða mistök gerðu menn, hvað hefðu menn geta gert betur, hvernig hefðu við geta gert það, eigum við að breyta skipulagi okkar þannig að það gangi betur næst og ef að þú ferð ekki gegnum svona umræðu þá bara staðnarðu og visnar og missir allan stuðning þannig að mörguleit því held ég að það hafi bara verið jákvætt að þessi umræða verið tekin en það hvorki bjargaði fylginu né hafði mikil áhrif á það niður á við held ég. Þeir að hlusta út var sögu síðdegisþáttin, ég heiti Pétur Gunnlaugsson og gestur minn í þessum síðdegisþætti er Helgi Hjörvar, hann er alþingismaður fyrir samfylkinguna og hann vill verða formaður samfylkingarinnar og við ætlum að halda áfram að ræða það en nú fáum við nokkrar auglýsingar. Útvarpsaga í Frakklandi. Útvarpsaga.is
Orkubrauð, graskersbrauð, múslibrauð og óðals heilkornabrauð. Bakarameistarinn er á 6 stöðum. Sólbrúnku festandi bananabót After Sun Body Lotion er vinsælasta body lotion á Íslandi. Það bætir húðin upp þau efni sem hún tapar í sundi, sólbaði og busli á sólarströndum og viðheldur æskuljóma húðarinnar. Sólbrúnkan endist 6 til 8 vikum lengur. Handunar kryddvörur án aukaefna frá pottagöldrum. Allt krydd er hreinsað með prímapúra gufumeðferð. Vandaðar vörur frá pottagöldrum. Aðalverkstæðið tilkynir. Sintu Hyundai bílnum þínum. Láttu aðalverkstæðið fara yfir bílinn. Fáðu betri þjónustu, fáðu betra verð. Aðalverkstæðið, Malarhöfða 2, sími 577 4004. Bílaréttingar og sprautun, fram úr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars Skútuvogi, bílarétting.is. Hreinsun á sængum og kottum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkottum, dún og fýður, Laugavegi 86. Eru vorverkin framundan, komin tími á framkvæmdir í garðinum og þarf að skipta lagnir. Innkeyrslan í ólagi eða ertu í byggingahugleðingum? Við bjóðum upp á alla almenna jarðvinnu. Markmið okkar heiðarleiki og vönduð vinnubrögð. Gröfuverk sími 770-1756. 770-1756. Amerísk og öðruvísi. Kostur. Dalvegi, humarsúpa, heimabakkar kökur og opið píanó, bryggjan, kaffihúsið í Grindavík. Halló og vera ofur fæða hrein náttúruafurð. Eflir ónæmiskerfið og kemur jafnvægi á líkamsstarfsemina. Aukin næring, aukin vellíðan, minni liðverkir, betri svefn og meiri orka. Halló og vera drykkurinn svarið. Þú getur ekki tapað 60 daga endurgreiðsluréttur. Góð heilsa gulli betri. Sjálfstæðir söluaðilar, við við síman núna. Hlíf og Magnús, sími 822-822-44, 822-822-44. One Systems býður hagkvæmar lausnir í skjalamálum fyrirtækja og sveitarfélaga með áherslu á rekjanleika, auðveldan aðgang og gegnsæi. One Systems íslenskur hugbúnaður fyrir Íslendinga. Prófíl Optik Laugavegi auglýsir. 50% afsláttur á öllum margskiptum glerjum. Prófíl Optik, Laugavegi 24. Resilíka náttúrulegt efni sem inniheldur kísilsýru í gelformi sem má nota á áhrifaríkan hátt við ýmsum magakvillum. Resilíka vel þekkt fyrir verndandi og bætandi eiginleika sína við ýmsum meltingavandamálum. Resilíka eykur vellíðan og stuðlar að heilbrigðum meltingafærum. Resilíka nú á sérstöku kynningaverði í apótekum. Bernhöfts bakari auglýsir. Glæni rúnstykki á aðeins 80 krónur stykkið. Bernhöfts bakari, Berstaðastræti. Útvarpsaga í Færeyjum. Útvarpsaga.is. Síðdegis útvarpið á útvarpisögu í umsjón Péturs Gunnlaugssonar. Góði hlustendur, þeir að hlusta útvarp sögu síðdegis þáttin, ég heiti Pétur Gunnlaugsson og gestur minn í þessum þætti Helgi Hjörvar, hann alþingismaður fyrir samfylkinguna og ætlar að verða næsti formaður samfylkingarinnar. Helgi, nú skoðanakannanir, menn svolítið svona spenntir fyrir skoðanakannunum og svona skoðanir þær oft skoðanamyndandi og svona menn svona spá í þessar kannanir og síðastu kannun benti til þess að sjálfstæðisflokkurinn og Vinstri grænir geta mynda hér tveggja flokka stjórn sem hefur ekki gerst áður minnum við það hefur það verið við í spilum
að það hafi verið í spilunum, nei, ekki mér vitanlega, allavega margra ára skeið. Nei, ég held að bara aldrei, Ég held, nei, ekki frá því að FG var til, það rétt. Það sem að, það nú eðlilegt að menn spá eitthvað og spekulir í það þegar að svona möguleiki liggur í tölunum, en ég held að það sé nú býstna slæm reynsla sem að flokkar hafa af því að starfa með sjálfstæði flokknum. Þeir hafa nú einfaldlega tilhneigingu til þess að minka mjög hratt og örglega og eiga erfitt lengi eftir það. Við brendum okkur náttúrulega á því í samfylkingunni. Ég var nú raunar að andvígur því á sínum tíma að það væri gengið til viðræðina við sjálfstæði flokkin. Það var þrun. Já. Það brendi svo allir. Já, en það var einfaldlega bara röng ákvörðun af því að við höfðum Ingibjörg Sólrún og Geir Horti höfðu bara svipað framtíða sín ekkert öðru vísi tveir krattar þarna þeir hægri krattar ef ekki segja það ég held að það sé ekkert bundi við Ísland ég held að þú sjáur það líka á sósíaldemokrátum í Þýskalandi til dæmis erfiðleika eftir að hafa starfað með hægri mönnum í ríkisstjórn af því að þetta er þannig að stærstu leiti skiptist fólk annars vegar í að vera vinstra megin og hins vegar hægra megin og fólk sem að kýs okkur eða kýs Vafkje það vill ekki fá sjálfstæðisflokkin. Þess vegna hef ég sagt núna í þessari formannskostningabaráttu að við eigum að eyða strax svona þeim trúverðuleika vanda sem að við lentum í samfylkingunni eftir 2007 og segja strax að við ætlum ekki í samstjórn með sjálfstæðisflokkin. Þannig fólk geti kosið okkur örugt og áhyggjulaust. Þú ert að útiloka möguleika? Já, ég er að útiloka þann möguleika og held að það væri lang farsælast að stjórnarastuðu flokkarnir færu saman í bandalag í kosningunum ekki um sjálfa sig eða flokkana heldur nokkur stórmál sem að hægt síðan afla fjöldafylgis á bakvið af því að það er þannig Pétur að núna margra missir að skeið hafa yfir 60% landsmanna viljað aðra flokka við stjórn en framsóknar og sjálfstæðisflokki. Já, þú talar nokkur stórmál. Hvaða stórmál getið þið saminast með Vinstri grænum? Ég meina Vinstri grænir hafa engan áhuga að breyta stjórnarskránni eða beinu lið hér geta sagst ekki vilja það. Þeir hafa engan áhuga því að breyta fiskveiðistjórnarkerfinu. Þeir eru tengdar í sjálfstæðisflokknum að þessu leiti. Nú valandi Evrópusambandi, það er erfitt að gera sér grein fyrir hvað þeir vilja í þeim efnum, við vitum hvað afstöðu þeir eru með. Ég meina, hvaða stóru mál eru það að tala að ná saman með Vinstri græn? Ég held að það sem að... Ekki nóg bara að segja við erum vinstri menn og ég meina það segir ekki neitt. Nei, hár rétt á þér. En þið heldur ekki bara að ná saman með Vinstri grænum. Jú, við skulum bara, það er grundvöllurinn. Heldur með stjórnar andstöðu flokkurinn. Já, píði að tala með skoðana kannina píratana, ég meina gott og vel. Við skulum bara taka þá flokka sem eru. Það er náttúrulega algjörlega ótvírætt að sko eitt af stærstu kosningumálunum í haust og kannski það stærsta verða heilbrigðismálin. Þar eru þetta bara mýmargar breytingar og verkefni sem að flokkarnir geta náð saman ég nefni kjaramál aldrar og öryrkja, lögfestingu á því að þú ert að tala útgjaldahliðina þeir eru sammálum að auka útgjaldin til ákveðna mál allar ná í fleiri atkvæði það er það sem þú ert að segja lögfestingu á því að þeir hópar eigi að fá sömu kjarabætur og aðrir á sama tíma og aðrir sannarlega er þetta hvort tveggja útgjöld en flokkarnir eru líka sammála það að ríkissjóður eigi að hafa meiri tekjur af auðlindum landsins og það kemur þá á tekjuhliðin á móti þú nefnir Evrópusambandi, þar held ég að allir stjórnarandstöðu flokkarnir séu bara sammála það að fara lýðræðisleiðina sem að er bara svo að leifa þjóðina kjósa það hvort að ég halda áfram viðræðunum en að því að hún nefnir stjórnarskrármálið mér þykir vænt það af því að ég hef nefnt það sem annað svona stóra trúverðuleika vandamál samfylkingarinnar sem að við getum ekki bara talað heldur þurfum að grípa til að voru öfl innan samfylkingarinnar sem vildu ekki þessa tillögu stjórnlega rásins Já, ég ætla svo sem ekki að Nei, það er þessir aðla til ennþá innan samfylkingarinnar
það nokkuð einróma stuðningur við stjórnarskrána í okkar röðum og það sem ég hef sagt að við eigum núna strax á vorinu fyrir sumarleyfi að freista þess að ná samstöðu við hina stjórnarandstöðuflokkana það hvernig stjórnarskránmáli verði klárað að loknum kosningum ef að við fáum meiri hluta til þess. Mér finnst skipta miklu máli fyrir samfélkinguna að við getum bara sagt það með sanni að stjórnarskrármálið sé þetta mikilvæga lykilmál í íslensku samfélagi sem að við höfum haft trú á og að við höfum fylgt í eftir alla leið og séum búin að semja við aðra flokka í stjórnarandstöðunni það hvernig það verði klárað. Og fólk þurfa ekki að velkjast í vafa með það, það sé ekki eitthvað sem að býði einhverja samninga í bakherbergjum eftir kosningar, heldur liggi það bara fyrir strax. Ég held að það sé lykilatriði í því að endurreisa trúverðuleika samfylkingar. Já, þú heldur það, en sko gerum ráð fyrir því að sjálfstæðisflokkurinn, sko sem alls ekkert víst að fái kannski 30-31% fylgi og bæti við sig og síðan nýr forseti sem lætur forma sjálfstæðisflokksins fá þetta stjórnarmyndunar umboð og þá eru tveir flokkar sem koma til greina, það eru annars vegar píratarnir ef það gengur eftir að þeir fái, þá kannski ekki sér 29 fá þeir kannski 20% hugsanlega. Og svo það vinstri grænir með kannski 80-90% og þeir geta mynda tveggja flokkastjórn annarkvort með samfylkingunni eða pírótum. Heldur þú virkilega vinstri grænir ef þeir fá að vera með sjálfstæðisflokknum? Já, kannski ekki alveg jafnir en svona nokkuð vegin. Fá kannski 5 ráðherra að 10. Heldur að þeir segja ekki bara já og amen. Þeir segja, já, sjálfstæðisflokkur vil ekki gangi í Evrópusambandi. Það allt í lagi. Þeir vil ekki breyta sjávarútstefni, þeir ætla eitthvað að leggja einhverja skatta og það allt í lagi. Þeir ætla að auka útgjöldi til velferðamála og hérna og heilbrigðismála vegna þess að hagvöxtur í landinu, 6% hagvöxtur, fínt að vera í ríkisstjórn, með það aðstæða, þeir taka því. Þannig að er þetta ekki bara þannig, Helgi, að þið verðið út í kuldanum? Ef að þetta er að þróast með þessum hætti, eða þeir velja pírata, en ég held að sjálfstæðismönnum vilji frekar velja hérna svo kallan höfuð anstæðing, vinstri græna, heldur pírata. Já, sko, fyrst að því hún hefnir möguleika á samstarfi sjálfstæðisflokksins og pírata, þá er það nú eiginlega bara svo auðveldlega sjálfdaugt að því að Bjarni Benediktsson lofaði því bara síðast fyrir örfóðum dögum held ég að sjálfstæðisflokkurinn muni tryggja það að á Íslandi verði engar kerfisbreytingar og hvað eru píratar? Píratar er bara hreyfing það að gera kerfisbreytingar á Íslandi, þannig að það er bara eins og hérna ég hugsa það sér ómúli. En það er líka sjálfstæðismenn vit ekkit við hvað þeir eru að semja, þeir vilja vita hvað viðkomandi aðili vill og hvað stjórnmálaflokkurinn vill, stefnan óljós, þeir vilja nýja stjórnarskrá, sjálfstæðismenn þola það nú ekki einu, þannig að það er eins og þú segir réttilega, þeir vilja sjálfsagt síður semja við hérna pírata, en vinstri grænir og Steingrímur, heldur þú að Steingrímur og Bjarni get ekki náð saman, það finnst mér ekki ólíklegt. Já, og þeir geta verið hérna næstu 8 árin að stjórna landinu og hvað verður þá samfylkinguna? Já, ég var nú eftirlanda vinur mínum í Vafki að svara fyrir vinir þínir eftir næstu kostningar. Ég held nú meðal annars að svona þessi tortólamál sem að hérna komu upp núna fyrir nokkrum vikum og hafa auðvitað verið mjög stór og eru mjög ríkur hluti af þeirra fylgisaukningu, gerir það nú hvort þið er ómögulegt fyrir þá að starfa með sjálfstæðisflokknum eins og hann er núna, því ég held að sjálfstæðisflokknum sé bara ósamstarfshæfur vegna spillingarmála. Það sem að þú meinar það sem að ég, það sem að ég held hins vegar að sé mögulegt í landsmálunum er að gera núna það sama og við gerðum í Reykjavík 1994 og það er ein af ástæðunum fyrir að ég hef búið mig fram sem formann að við getum sameinað stjórnarandstöðuna í kosningabandalagi málefnin sem að ég nefndi áðan og hugsanlega fleiri mál sem að nái meiri hluta í kosningum í haust og að í kjölfar þess geti fyllt svipað tímabil í landsmálum eins og við höfum upplifað í borginni núna í liðlega 20 ár þar sem að sjálfstæðisflokkurinn hefur lítið sem ekkert komi í stað stjórnborgarinnar, heldur hafa hinar félagslegu áherslur verið þar ráðandi allan þennan tíma og ég held að það sé bara samskonar tækifæri í landsmálunum núna og þess vegna muni Vafki, samfylking
og aðri stjórnarandstöðuflokkar vera saman í bandalagi í kosningunum í haust en ekki að fara í kapplaup það að hver sé fyrstur að komast í samstarf með sjálfstæðisflokknum. Það hefur engum flokki reynst vel, Pétur. Já, en ef þið ætla að fara þessa leið, þá munum bæði framsóknarmenn og sjálfstæðismenn segja já, viljið þið fá stjórn eins og meiri hlutin í Reykjavík, þar sem að fjármálin í ólestri, þrátt fyrir uppgang í efnaðarslífinu og þeir munu þá nýta sér á vissuleiti alls konar vandamál sem hjá meiri hlutanum í Reykjavík og það það ekki þá veikt að fara, já, ykkur að fara þá leið? Já, það kostningar. Ég skil nú ekki það, hvernig, allir þið að bera ábyrgð á meiri hlutanum í Reykjavík og allir, ég meina, það við hefur ekki gengið nægilega vel þar. Það kostningar munur náttúrulega ekki snúast borgarmál, það munur snúast landsmál. Nei, þú veist það. Og það sem að ég held að skil... Þú ert að tala sameiningu. Já, en það sem að... Nei, ekki sameiningu. Já, ég held að kostningabandalag og það sem að skipti máli í landsmálunum er að það séu stór og knýjandi málefni eins og þessi sem að ég hef nefnt heilbrigðismálin, kjaramál aldraðra og öryrkja, stjórnarskrána, jafnvel í umhverfismálunum, vegna þess að ástæðan fyrir þetta tókst á sínum tíma í Reykjavík var ekki flokkarnir eða persónurnar eða umbúðirnar, heldur vegna þess að málin sem að þá voru sett á dagskrá, sem var uppbygging leikskólana, einsetning grunnskólana, það voru mikilvæga mál sem að höfðu til mikils meiri hluta kjósenda og þeir fylltu sér á bakvið málefnin og það er svona bara að segja það enn og aftur Pétur þegar það snýst málefni að ég bara ber þá virðingu fyrir hérna, öðrum kjósendum að ég held að þeir taki afstöðu bara með sama hætti og ég, þeir hugsi bara já, hvaða hérna, frambóð er nú helst að tala máli þeirra hluta sem að ég ber fyrir brjósti og fylgi slíku frambóði og þess vegna skipti þetta skipulag baróttunar í haust svo miklu máli. Og ég held að reynsla mín af myndur Reykjavíkulistans geti nýst vel í því að gera þetta veruleika. Já, en sjálfstæðismenn vilja, sko, ef þeir ná þessu fram, þeir vilja benda á það að þeir ætla viðhalda hér hagvexti og hagvextur upp á 5,9% þó að þeir eigi kannski ekki stóra þátt í því að þá náttúrulega er það aðlandi fyrir aðra flokka hvort sem eru píratar, ég tala ekki mitt í græna að komast í samstarf ef að hagvöxtu verður næstu 4 árin þetta verður bara lúksus að vera í ríkistjórn næstu árin þá var hægt að kaupa hér kaupa sér fylgi hér alveg hreint að bóa er það ekki málið? Já, en eins og að landsmenn hafa nú svo nýlega hérna reynt á heimilisbókaldinu sinu, Pétur, þá er sjálfstæðisflokknum ekki vel treystandi fyrir efnahagsmálum. Og þess vegna þarf hann ekkert með í ríkistjórn á næsta kjörtífabili til að hér sé hagvöxtur. Hann er í raun og það er í raun og veru miklu betra að aðrir aðilar haldi taumana sérstaklega á þenslu tímum að því að sjálfstæðisflokknum er svo hætt við að þennja efnahagslífið of þegar að vel gengur ausa út á báðar hendur þeir hafa lítið viðnám við kröfum alls konar sérhagsmunahópa bæði skattalækkanir og aukin útgjöld einmitt á tímum þegar að menn þurfa að vera passasamir í þeim efnum og halda aga í ríkisfjármálum þannig að vextirnir á skuldum heimilana og fyrirtækjana hlaupa ekki upp úr öllu valdi. Þess vegna held ég að það væri mikið óráð að leifa þeim að vera einhvers konar partístjórar hér á næsta kjörtímabili. Geti farið illa. Já, en þú heldur að þetta gangi ekki eftir að Vinstri grænir fari í stjórnarsamstarf með sjálfstæðisflokki? Eins og ég segi, vinir mínir í Vinstri grænum verða bara svara fyrir það sjálfur. Er einhverju vinir í pólitík, Helgi? Já, veistu. Já, er meiri vináttar milli ykkar og Vinstri grænna heldur en ykkar og sjálfstæðismann? Já, það er þannig. Er það alveg svolítið persónulegt? Já, það hefur kannski, þess hefur kannski gætt meira eftir hrun heldur en fyrir hrun að það skiptist með þeim hætti en þetta er þannig að fólk í þessum fjórum flokkum, Pírötum, Bjartri framtíð, Samfylkingunni og VFG eru vinir á milli flokkana, tengjast á milli, hafa sumir verið í einhverjum hinna flokkana. Þannig að svona félagslega er þetta tiltrúlega náin hópur og það hefur verið hluti af því hversu samstiltur hann hefur verið í stjórnarandstöðu allt þetta kjörtímabil. Í rauninni verið bara nána sem ein hreyfing. Svona í lokin þá þurfum að ræðum eitt í að lokum, það er í sambandi við nýja stjórnmálaflokka. Það er einn flokkur komið fram á sjónarsviði, það er Viðreisn. Hún ætlar að bjóða fram og þeir eru búin að halda sinni fundi.
þeir sækja svolítið á sömu mið og þeir myndur að segja það og kannski sjálfstæðismenn líka sjálfstæðismenn já, sækja eflaust á einhver mið hjá sjálfstæðisflokknum en stefnumálin sem maður hafa sett á oddin þau verði ég að segja Pétur að mér hugnast þau mjög vel hjá viðreisn já, þetta er að mörgu leit mikið af þeim áherslum sem að við í samfylkingunni lögðum að stað með á sínum tíma þá eru þrír flokkar, það er Björt Framtíð samfylking og viðreisn með svipaðar áherslum rétt eða já, og kannski píratar og kannski já, en bara hérna að virðingu við þá sem að hafa stopnað viðreisn og Bjarta Framtíð þá ég meina sjá þau ástæðu til þess að hafa sérstaka flokka þessar áherslur og telja þá væntanlega að það sé eitthvað í áherslum samfylkingarinnar sem að þau geta ekki tekið undir, ég reikna nú með því að það hafi kannski svona hinar félagslegu áherslur kannski meira með það að gera en ég held hins vegar að það sé fagnaðarefnum með viðreist að það sé loksins komin valkostur hægra megin við miðuna þegar ég skilja þannig að þau er ekki miðjuflokkur? Já, þau skilgreini sig svona hægra megin við miðuna eða kannski miðju og til hægri ég held að það sé mikið fagnaðarefni að svona borgarlega þengjandi fólki hérna, bjóðist einhver valkostur við þennan svona afturhaldsama og sérhagsmuna sinnaða flokk sem að sjálfstæði flokkurinn er orðin þar sem að útgerðin er orðin svona sterk í allri stefnumörkun og svona því að ég þekki fullt af hægra fólki sjálfur bara persónulega sem að er hægra megin í stjórnmálum en er ekki þjóðerni sinnað svona úr hófi fram eða afturhaldssamt heldur er kannski bara frjálslynt og hérna og hlynt alþjóðavæðingu og mjög fagnaðar Sjálfstæðisflokkur er engin þjóðverðisflokkur ef að viðreisn verður svona valkostur fyrir þau já, hann er það náttúrulega í því að hann stendur mjög harðan vörðum sérhagsmunni útgerðarinnar á Íslandi sægreifana og hafnar það er ekki og hafnar allri alþjóðavæðingu það er sérhagsmunna var gæsla já, en hann hafnar allri alþjóðavæðingu þess vegna þess að honum er umhugað að nota það til þess að einangra okkur og halda þessari valda Jú, það tala um aðild að Evrópusambandinu það er náttúrulega er það ekki það sem að þeir græða á því sjálfstæðismenn að vera á móti Evrópusambandinu þess vegna hafa þér svolítið fylgi annars væri ekkit fylgi sem að væri en er ekki Evrópumáli býsna stór hluti af tilur viðrist margi Jó, en þeir voru ekkit að ræða það í stefnarskrásinu mjög en formaður ég held í fram að vissu viðtali en það er ekkit þung áhersla á Evrópus aðildi í þessari stefnarskrá hérna viðreisnarflokksins Nei, ég bara fagna því sem þetta að hægri menni eitthvað valkost við sjálfstæðiflokkin í viðreisn en öðru leiti verður Benedikt og þetta góða fólk sem hefur stofnað viðreisn bara að tala fyrir henni sjálf Þá vorum komin með sjö flokka Og ég veit ekki hvort það verði einhverju fleiri flokkar en það verða sjö flokkar í framboð. Er þetta ekki á mikið? Að verða kjósendur bara að afgreiða. Þú veist að það verður fullt aðkvæðan sem að falla döið. Þannig að stærstu flokkarnir njóta góðs af sundur. Já, það er auðvitað áhyggjuefni og svo er kannski annað bara því að þú nefnir þetta með sko kostningar og flokka þá er líka annað sem ég myndi mjög gjarnan vilja sjá í kostningum í haust og við höfum verið að tala fyrir núna á vorinu og það er að opna leið fyrir fólk til persónukjörs því að þetta má ekki bara snúast flokka Pétur, þetta snýst líka einstaklinga. Já, fólk vil persónukjör en það er einhver, þú veist hverju er mótum persónukjöri? Nei, segðu mér það. Það eru feministandir. Bæði í vinstri grænum og hjá ykkur líka. En þið tala ekki það, þið er svo rætti við feminista. Nei, það er ekki rétt, Bjöður, vegna þess að við höfum látið útfæra. Þeir hafa sagt mér það sjálfur sem er í svo flokkum. Það eru feministarnir sem bara móti persónukjör. Það hlýtur nú að ráðast af útfærslum og við höfum útfært leið í persónukjöri sem að gerir ráð fyrir kynja, þannig að þú getir gert ráð fyrir kynja jafnrétti í persónukjörinu. Já, það er persónukjör. Ef einhver vill hafa bara að velja tóma kalla, vegna, ég meina, er það ekki bara persónukjör? Já, þú getur alveg tryggt jafnræði kynjana þó að það sé, sé valið í persónukjör og ef að þeim sjónarmiðum er mætt á held ég að ég geta verið bara breið samstæða Já, þetta og væri mikilvægt framfæraskref. Andstæðan var á sínu tíma og er út af þeim.
Mér hefst að þú vitið það ekki. Já, en eins og ég segi, Pétur, þá er það bara mál leist vegna þess að það er ekki tíð til fyrirstöðu. Þú eru bara samfara feministana að þetta sé hægt. Nei, en það er ekki tíð til fyrirstöðu að tryggja kynja jafnrétti í persónukjöri. Það er bara sem betur fyrir þannig. Og öll Norðurlöndin eru búin að innleiða persónukjör með einum eða öðrum hætti, nema við, og það er löngu tímabært að við bara stígum inn í nútíman í þessu eins og svo mörgu öðru, af því það er svo margt fólk sem að vill gjarnan styðja einstaklinga sem að hefur trú á, þó að það finni sig ekki í flokkum og það fólk á líka hafa valmöguleiki í kosningu. Lýðræðisumbætur, við þurfum jafnfæði atkvæða, persónukjör og beintlýðræði. Já, stjórnarskrá breytingarnar í... Já, við erum að tala bara lýðræðisumbætunar, menn ætti að vera sammála það, allflestir. Algjörlega. Og þeim tengdar... Bara að fá þetta í gegn, maður er alveg svo íhaldsamur að fá eitthvað í gegn, þá er það þetta þrætt. Já, lýðræðisumbætur, takk fyrir. Og það er líka þannig, sko, að eitt sem að mér fannst vera svo mikið rámt við það hvernig menn voru að meta hér kjörtímabilið 2009-13 er að í pólitík þá voru að muna að eitt kjörtímabil er stutt og það að ná fram svona þremur atriðum eins og þú nefnir og kjörtímabil það er bara gríðarlegur áfangi það er mikið starf og þú átt að hugsa stefnumálin og áætlanir til lengri tíma en eins kjörtímabils og þú átt ekki að vera með böggum hildar þó þú hefur ekki náðum öllum fram á fyrsta kjörtímabilinu en þetta var eitthvað sem lengur við völd heldur en það flestir hefðu samþykkt þetta já, ég held að það séu raunverulega mikilvæga lýðræðisumbætur sem allir geta verið samanum og ég held að í ágúst á þessum stutta stubbi sem að eftir er þá væri hægt að ná samstöðum það í þinginu að setja lögum til þjóðaratkvæðagreiðslur ákvarðanir alþingis þannig að fólk gæti hafna þeim þá væri komin neyðarheimill gagnvart meiri hlutavald af alþingi og þá held ég að það mætti jafnhliða banna þetta endalausa málþóf sem að hefur spilt þinghaldinu öll árin frá hruni, það er að verða kóin áratugur sem að þingið hefur ekki verið starfhæft út af þessum breytingum og þingskaparlögum sem að hafa opnuðu möguleikan á þessu endalausa málþófi og það hefur í raun og veru bara verið notað svona sem neyðarheimill minnihlutans en ef að flokkarnir stæðu saman að því að lögfesta þjóðaratkvæðagreiðslu þá væri sá neyðarheimill komin og þá gæti alþingi bara farið að fjalla máli eins og gerist hjá síðu fólki þar sem að menn tala bara með og á móti og ganga síðan til atkvæða og afgreiða mál og ef að þjóðin er svo ekki líkar niðurstaðan þá getur þjóðin knúið fram þjóðaratkvæðagreiðslu. Það held ég að er þið gríðarlega mikil framför bæði fyrir lýðræði í landinu og rétt almennings en líka fyrir þinghaldi sjálft af því að þetta búið að vera ómögulegt hvernig alþingi hefur verið síðustu 10 árin. Góð lokorð, ómögulegt hvernig alþingi hefur verið síðustu árin. Ég þakka fyrir að koma til okkar Helgi, gangi þér vel. Helgi Hjörvar, alþingismaður í framboði til formanns í Samfylkingunni og þingmaður fyrir Samfylkinguna. Takk fyrir mig. Og næsta á dagskrá mun ég ræða við hana Hildi Þórðardóttur en hún er forsetaframbjóðandi. Við skulum heyra í þessum forsetaframbjóðandi eftir klukkan 5. Útvarpsaga í Hollandi. Útvarpsaga.is Ertu á leið í leikhús? Fullkomnaðu kvöldið og njóttu þess að borða gómsettan mat hjá okkur fyrir sýningu. Sérstök tilboð fyrir leikhúsgesti. Kringlukráin á góðri stund. Með Allians lífeyristryggingu færðu alltaf 50% meiri lífeyri við starfslok. Þetta er engin spurning. Viðbótarlífeyrir er nauðsyn. Allians tryggir þína framtíð. Þarf að endurnýja letrið á legsteininum. Granít höllin tekur að sér að hreinsa og endurmála letrið. Sjá nánar á granithöllin.is. Granít höllin legsteinar. Bæjarhrauni, Hafnarfirði. Hótel Grímsborgir auglýsir, lúxusgisting, fundarsalir, brúðkaup, ársátíðir og afmælisveislur. Ein glæsilegasti gisti og veitingastaður landsins. Hótel Grímsborgir við Sogið, Grímsnesi. Sími 555-7878, 555-7878 og info@grimsborgir.is. Verktakafyrirtæki Þak.is tekur að sér þakviðgerðir, þakskipti, þakrennur og niðurföll,
þakmálun, stíflulosun, húsamálun, flísalagnir sem og aðra smíðavinnu. Komum á staðinn og gerum tilboð ykkur að kostnaðalausu. Upplýsingar í síma 699-6980 699-6980 Þak.is Þórsferðir auglýsa Vantar góða rútubílstjóra í allt sumar. Þórsferðir sími 565-4000 565-4000 Garðs Apotek, einkareikið apotek í yfir 50 ár. Lágt lyfjaverð góð þjónusta. Garðs Apotek, Sogavegi við Réttarholtsveg. Garðsapotek.is Styður þú útvarp sögu, frjálsa og óháða þjóðfélagsumræðu á Íslandi. Stöndum vörð tjáningafrelsið, höfnum þöggun og ritskoðun. Styrtareikningur útvarp sögu í Arion banka, aðalútibúi Borgartúni, banki 301, höfubók 26, reikningur 111100. Upplýsingar má finna á heimasíðu stöðvarinnar á útvarpsaga.is. Takk fyrir að hlusta. Útvarpsaga.is